los mus ua teb li no, ua teb kuv li no tag mas ib ntxiv mas kuj yuav rov qab qhia peb tuaj mus ua tsev lawm mas niam dab laug thiab dab laug peb sawv daws, niam dab laug thiab nyab muam thiab kuv tus yawm niam twb tuaj txog thiab mas kuj yuav rov qab hais khawv tom qab tias nws tuaj thab kuv tim tsev no thiab nws tuaj ntxhua khaub ncaws nws tuaj thab kuv mas wb yog ua tim tsev no, wb yog ua tom roob, wb yog ua ntawm tsev no mas niam dab laug cem kiag tias, hu, ua li koj coj los ua tsev no ntag los? Mas kuj ces yuav yog wb ua tom tsev tom tog tsev tom roob tau tom tsev hu teb khawv no tom qab mas thiaj tias ua li neb ua txog zaum nyab hu tias nyab hawb neb peb teg tias no neb puas tau ua li ntawd mas hawb tias hu teb tias wb ib teg tim roob ti, ho ib teg pem qaum tsev no, ib teg pem lawv qaum tsev hu ib teb kuv li no mas thaum uas teb qho hais tias tuaj lawv thab hu tim tsev nkaus ua tim tsev no mas niam dab laug cem kiag hu hais tias ua li hu coj los ua hauj tsev cas no mas kuj tias wb yuav coj los wb ua wb pem qaum tsev hu hais khawv no mas thaum ko tus niam tav twb tuaj ntawd thiab los mas peb sawv daws tsis yog leej twg peb plaub tug niam tub no xwb mas ua xav tsis txog tias no dab laug nkawd yuav ua ntxheb yuav ntxhov no es nyaj dab laug nkawd yuav tuaj kiag kua tuaj kho ces kuv tsis tau hais vam tsoog lawm txhob ntuas kuv tus pub kuv los yog nim no kuv yug nim no dab laug yug ib yam kuv yug kuv cas xav tsis txog tias yuav ua ntxheb ua ntxhov li no no ces muaj li no rau nej cov dab laug ob peb tug me nyuam xwb os. Kuv yeej mus kuv ntshai ua li kuv twb ntshai ntshai kuv thiaj mus nug li ntawd es kuv cas tsis xav txog tias plaub ua ntug li no no kuv xav tias ntshai dab laug nkawd tuaj ces yuav tuaj kho twb ces kuv yuav tsis kheev vam tsoog ntuas ntuas yuav ces kho ob tug me nyuam kom nce mus tshiab kwv khi ib yam li peb cov neeg tas xwb no kuv xav tsis txog tias yuav ua li no no. Cia no qub no laus tub loj yog tias plaub ntug. Me nyuam ob peb tug ntus kuv tsuas muaj li no xwb os. Koj tus npib twg koj xav npiam. Nej cov hluas ntawd nej ho tham gia qhov no mas tsuas yuav li ntawd xwb na, no ntau los kov xiam no mus tom xav kom lawv tsuas tu ib yam peb tus. Peb mas tu mas kuv ncaj txog tom xav tu ib yam peb xwb. Tus mas npais tus mas muab tus. Kuv xav ntshai tias nej lam dag xwb ne, mas peb sim sim dag mas kuv xav ntshai tias dag no, kuv yeej tau li rau nej tias kuv nyob kuv niam laus kuv niam nyuam yaus, nej tuaj tseev kom qhia, yog koj tau ua li mas koj qhia kiag mas, koj tau ua li mas koj qhia kiag rau kuv mas, nej tseev ua li, hais kom kuv hais li rau nej, mas kuv tsis pom qab teb niam kuv tias, yog tau li ces na, muaj thiab, niam tias koj qhia kiag kuv mas, koj tsis tau los tau los qhia kiag kuv mas no tias, yog tau yog na, thaum ntawd nws thab thiaj ua li mas no, yog tias nws ntes tau ib sab nws feem muab tau pab, koj nyab feem muab tau tawv plab, thaum twg nws pom kuv nce hlo, teb tsis ua, los rub ris, muab ris dua ntuag tag qhov twg nws pom qhov twg, doog qhov twg, thiab nws ntes tau qhov twg khi kuv tes khi kuv taw, cab tuaj ne kuv sawv tsham, tsis muaj leej twg pom. Nws tuaj nug li xwb, yuav tua kuv loj luaj, xub kuv niam ntxub ntxog nws twg cas, nws thiab kuv tus muam tuaj, ob tug tuaj nyiaj vam tsev tias, hais thiab yog puas muaj yog tsis muaj tsis hais no rau kuv niam tias, nyiaj vam tias, muaj no mas hais kiag mas, yog tsis muaj kuv hais kiag mas, thiab neb ua li cas ua li cas no. Kuv thiaj tau hais li rau nyiaj vam tias, tab nyiaj vam pom wb ua qhov twg qhov twg rau qhov twg, nyiaj vam hais thiab nyiaj vam puas tau khi kuv tes khi kuv taw tuaj nej no, yog nyiaj vam tsis tau nyiaj vam ntseeg nyiaj vam khi nyiaj vam. Kuv tsis tau los tias plaub ntug dub yog plaub ntug dawb. Dag muaj kev dag, dag tsis dag. Tiam sis niam nug ces nug rau kuv thiaj hais liab xwb. No yog tub yeej cas. Tub yeej ntes tau kuv twg rau kiag kuv tes mas kuv tsev txhaum. Luag thab yus tus mas hais kiag los rau peb thiaj li peb tau kha kha no koj ntsis xwb. Qhov no mas kuv no dab hu le, qhov no mas neb txawm hais kuv lawv hais tas los tsis koj kuv tsis tias koj tsis muaj 14 xyoo, koj kuj neeg laus loj, 14 xyoo mas lawv hais Hmoob los xaus los. Nim kuv tias neb tau ua, tiam sis koj twb qhia rau niam tais tias koj tsis tau ua, yog no koj nim hais tias koj tsis tau ua. Es koj yog tias koj ntshai peb cov no es yog kwv yog tub koj hais kaj no tom xav lawm, yog mas koj hais lees no mas koj hais tias tau ua tsis yog koj mus thab Mim na, tus Mim no kuv tsab them na. Tus thab koj na. Mas thab los koj Mim txog koj muab ua tas koj tuaj qhia kiag lawm, nrog tsis npua koj ib hau ib xeeb. Kuv ua tub kuv seb cuam cov neeg no. Tab mas koj zoo kiag li thiab ne, mas koj tias tau los koj sim me me tau tau tias nws thab kuv li no ne, nws thab kuv li ne. Nws thab koj tias nws twb yuam kuv kom kuv ua no ne, tais neb ob leeg. qab leeg mas luag tej laus yog Mim thab koj mas, ib yam li Mim thab, koj thab Mim mas Mim feem qw xwb, Mim tsis qw thiab na. Coob zeej los twb hais li los, coob zeej feem tuaj tau tes, tub sab tuaj tes, nkauj nyab feem tuaj hais cas hais ntes tsis tau. Tau cov ntawd, yog peb tom coob zeej twb hais li los mas yuav li xwb. Coob zeej pom ua twg ntes tiav twg, tis ntuav twg doog twg. Koj yuav tham tsis tham hluas nkauj tom tej koj mus tham tsis los koj no. Ua li, nej tej laus nej mus ntsia tej tus me nyuam xaib twm tej nej ntsia tau nej lawv hais li nej lawv muab nej nplua nej hais ua tau mas. Yog tsis yuam koj tab yog tso koj mus pem qhov, lawv qhia las feem yeej luag xwb tsis tau swb luag. Ntawd tsis tas rau yawg Suav tseem muaj cov nom loj rau yawg Suav nyob pem teb tab mas tau yog kuv tsis yuam koj, vim koj tsis tau muaj poj niam, tus no muaj txiv lawm. Mas lub zej nws ho, nws hlob ntsis nws ho yuam koj, neb ob tug neb ua li cas los peb xwb zais keb ntxawb los nyiam rau neb mas, neb tsis nyiam, nyiam nyas luag, khoo nyias nws qab. Mas tus nej xav saib puas tau lawm tsis tau los ntxwm mus tom sab. Coob zeej mas hais li no peb yuav coob zeej li no xwb. Peb lam ntxawb nyiam luag. Hais rau nej cov hlob peb tus thiab, yim phauj Vam tuaj hais, kuv tsis nyob tsev, yim kuv teev los phauj Vam, tsis yog neej tsis yog tsav, tsis yog ntawm koj no thiab, nws pom xaiv, iab yuam kuv neeg hauv tsev, vim kuv nyob los no mas hais li koj mas yog los mas. Kuv hais ncaj ncaj tias yog zoo ces yeej yuav zoo mus, phem ces tsis paub hais tias hnub twg yuav zoo yuav phem os. Kwv tij neej tsa noj tus hlub hauv tsev twg, xav hais tias tas, tias hum los hum tsis hum mus, teb chaws kuj mus, nej tu tsis tau, nej tab mas nej tseem muab tau kom tas, nej muab tsis tau kom tas nej thiaj npaj nag kuv tus tub no. Kev cai puas mus tau li. Peb tsis tau ib tug mab nag nej tus tub, peb cov zos nyab, yawm xuav sawv daws nyob na, peb txhua ncaj kuv hum tsis hum tib teem. Ua cas nej thiaj yuam tias tau tsis tau yuav theeb kom lees. Ua cas ua tsis tau yuam nws lees no. Peb cov tus qhov zais no peb nej laus pob tib caug xyoo, 11 ob xyoo, mus hais teb chaws puas ntseeg, ces tsam nej tso mus nram koom li. Nej kuj tsis hais, tab mas tus neeg hais no na, nej cov hlob nej zais kiab no kuv yeej tsis hais nej, tab mas kuv hais tus neeg hais no. Tus phauj Vam no muaj pes tsawg xyoo, tus hu no muaj pes tsawg xyoo. Nws hais mas qhov doov xwb, nws tham los koj puas hnov na, nws tsis tias hais dua, nws tham xwb no mas los peb yeej tsis mloog nws tham los tau tsis tau los peb yeej tsis yuam. Tab mas về cái góc độ là nws ho tham li rau tus nyab, ua tus nyab thiab. Tab mas kể cả tus nyab los tias tsis yog mus ua tus nyab ces tuaj ua ntawm neb tsev, ua los mas nej peb mam xav xav qhov thiab. Nej cov Hmoob hais li ko los pw ntse, nej tuaj ev kuv tus dej mas niaj hnub tuaj ko mas cov no ua plaub ntug kuv, kaj hnub nej tseem tuaj kuv dim ve nej tau kev dhia. Nej ntxuav nej tus nyiam dum no, ua kiag tus nyiam dum no nej pab tau kiag kav tes los no mas tus ntej nej cov hlob hais kuv kuj mloog, tab mas phauj Vam hais, tiam no twb tsis muaj ib tug maj, cov hauv tsev tom hauv tsev xwb mas. Hais ncaj nraim rau nej, phauj Vam tsis xav ua nej mus cas. Koj tsis ua, koj yuav muab tus no tua kom tuag, koj tua tus no tuag koj kuv yeej yuav tuag, koj yeej tsis ciaj. Koj xav tias koj cov tub coob koj tua kuv tus no tuag, koj kuj yeej yuav tuag, koj yeej tsis tau zoo. Ntag koj, nus muag mas hais ncaj ncaj tias koj, koj tua kuv tub, kuv tsis tua tau koj thiab na. Cov no kuv tsis tau hais rau nej, koj mas ib txwm tsis cav no. Poob nyiaj leej twg them? Tsis cav leej twg poob nyiaj leej twg them? Ntiaj tus no puas tsis tau? Kuv tsis cav koj tab mas koj hais li mas yog koj hais Tus no tau tsis tau koj yuav no. Yeej tsis nyiaj tias kuv noj haus kuv koj puas paub? Mày yuam kuv. Tab mas nej pem hnov pov yig pem tau kuam tas thiab ua cas twb tsis muaj qhov kuam tas mas. Nej Hmoob no tshee hmo tiag tiag mus nej hauj lwm no tshee hmo no tiag tiag. Tsis tau mus tom qab tsis tau mus dam, dam tua. Ces ntiav yim nej, nej hais yus nej hais ncaj, nej feem hais kom to taub to ntsis. Nej thoob yim los peb tu tam sim no, nej tsis thoob yim peb cov hauj lwm peb paub tas. Thoob yim cia li tsis cia li xwb hais tias tseem nplua ib teg nyiaj ib teg kub no mas kuv hais ncaj tias yus neeg tua yus tsis muaj leej twg hauj vam tua huv xwb. Yim vam nyob rau kuv yeej hais ncaj, kuv tus no tuag hauj vam yeej tuag. Thoob yim mas cia li xwb los ces hais na. Tsis kum yuav tsum hais, peb ho mus hais. Neb txog tsev mas cia li, hais yog niam mas neb txawm yuav hais mas nws neb mus tom xab nyab. Nyob ntawm uas mus ho ua raj mas. Hais yog peb cov tsis tau tias yuam neb ob txoj ib tug noj tas no los peb tseem pom. Mus tom xab kuv phaj vam tuaj, phaj vam niaj hnub tua kuv, phaj vam niaj hnub, kuv tus no tuag mas phaj vam niaj tuag yam no. Nyob no, kuv hais nyab ntag li. Nws nyob niam vaj niam tsev. Ua cas koj nyob tim koj tsev cas muaj koj mus mas hais tim koj tsev thiab. Pog Vam, qhov no tsis tau kiab thub os. Tab mas yog kuv tus tsis tuag ne, kuv tus tuag koj cas koj tseem yuav no na. Hais ncaj li, koj hais xwb las kuv yeej tsis tau pom li. Kuv mus ua kuv hauj lwm lawm. Koj tuaj yuam nram vaj nram tsev koj hais koj, nyob kuv tim ua tuag no mas koj yeej tuag no. Kuv yeej tsis ntshai koj li. Kuv tus neeg nyob nws hauv tsev, tab mas kuv hais nrog nej cov no, nej tsis ntau, tus no mas Hmoob hluas tsis muaj poj niam tub txib, hais kaj ntug na tsis nws tuag no mas kuv hais yaj pog Vam yeej tuag na. Qhov no hais rau nej paub, neeg peb yeej zwv tsis tau. Lus tas, tsis tas. Nej yog peb tsis tau yuam neb ob tog ib tog tiag nyab. Nej tos tus siab, tos tus siab. Puav leej yog peb pej xeem, peb kuj yog pej xeem ib yam. Mloog tas cov no hab peb yuav tau yuam tog twg, peb tsis tau yuam ib tog nyab. Peb txom nyem mloog kuv tub tias peb kho nws los kuv tus no kho ncaj tag nrho, yeej ywm tag nrho. Kho ncaj txaim kiab zaim hua cia li. Zaim hua tab mas yog loj tib neeg yog puas thoob yim, yog tias thoob yim mus tom xav. Thoob yim mus kuv mus txaim siab xauv, peb tus txiv nyuam qhuav na lam tau, txhawb tus txiv txib kiv ib co lawv mam lub rau nej na. Nej tias peb muab nej yuam txeeb kom pab mus li no peb khoom kov nyab. Mus tod tsis tau mus ntawm ub. Wb nyiam kom mas kom, peb teb yog deev tus. Tuag tuag tus ciaj ciaj. Tab mas yog mus mas nej pem nyob ua ib neeg no mas nej teb kiv tam, ntxim nej tias ib tug peb yog pab tog no tog no las. Nej nyob kiag ntawd tas. Ntxim yog mas tog no hais tias pab tog no, tog no tias pab tog no. Không cá chứ nó cả, nhưng mà có cá kìa. Nej ntsia peb zoo toj qua tus kab peb muaj vaj huam thiab os, koj tom sab kuv thev rau. Tus av yog tias peb yog thành viên no tus av no. Peb nim no ua dum kab ba này luôn. Txawm ông này vi phạm nó mà cô này cũng vi phạm, nó hòa nhau thôi. Mày rửa tao, tao rửa mày tí là xong. Nhất trí không? Thế mà nhất trí à? Cov tub no hais yam kuv mas kuv tsis kuv hais li xwb. Ua koj, txhob cav kiag, kuv tus kuv tau, ua mas kuv tus tub thôi, ho tus nyab mas ho ib tug, tus nyab tus neb twm, kuv tus tub, kuv ua Mà hỏi nhau, rửa một tí là những gì như thế, cái nó không phải đòi mấy chục triệu như khác đâu. Tụi con đồng tuav keej tuav los lawm. Nej coob nej tom tej peb paub nej, yog no hu peb tuaj zov nej tsis tas hmo. Đó là thôi, nếu mà được thì như thế, nws muaj txiv koj coob poj niam, koj mus nrog nws pw ces nws ho tsis qw thiab, nhiều cái yus phải học xwb na, phải nói xwb na. Yus pheej kha kha mus txog tus yus yeej thiab na, yus swb thaum ua no. Yog Suav hais qhov nyiam nyab no qhov tag nrho nyab. Mas để kom nej tau zoo thiaj ua neeg mus los. Ua li xwb tau. Ho nej pheej yuav đòi hỏi lên cấp trên, cấp trên mas yuav yam peb nraud. Trông rơm mà đã nói xong là lúc đây không được cãi nha, cãi ta nó cãi là tạm thôi. Peb kho là kho để nej tau chaw mus los, tau neej tau tsav, tau kwv tau tij xwb. Ho không phải là tại sao lawv ho yuav peb coj los ua tsis tau plaub tug nus ne. Trước mắt peb kuj kho qhov ncaj qhov ncees na. Nej mus txog tod mas koj zoo lawv tsis nug ntau li os, peb tham nej txog puas tav no. Mus los mus hais lawv cav tsis tus xwb cav, lawv vi phạm luôn. Nim no luật là như thế. Thaum bí thư tsis, bí thư mas nyob qhov tsis plooj muaj plaub ntug tab mas nyiam bí thư mas song song ib txwm lawm, chúng ta làm việc song song luôn. Mus txog tom xav kuj yam peb hais xwb los hais tsis yeej tus. Ua li mas qhov no yuav kho qhov twg? Tsis paub, tsis lees mas tsis paub. Tsis lees kuv tsis pom qab, nej yuam kom lees, tsis tau ua, tsis tau ua li cas, yog no peb txawm noog peb txawm yuam ne. Txawm piav rau qhov no mas txhaj hlob txhaj yau qhov no xwb ne. Peb txawm yuam kom tus me lees os, yog peb txawm noog puas tau ua li ntawd. Koj yog koj tias peb tsis yuam los kov no nyab. Nej yuav txawm pem muaj ib qho ne, ib qho luag, ces kuv thiaj nyiab tiv rau peb thiaj tom no. Hais tag npaum no koj paub no. Hais tsis thaum ob tug hais muaj li cas. Yog koj tos me qhov tso ib tug hais koj hais. Hais tag npaum no nej ob thawj, nej hais nej yuav tsis mloog, txoj kev nej, nej puas kam, nej mus thaum, nej tso tau tseg koj nyuam qhuav Qhov no mas saib qhov tawj xwb. Tsis yog kuv ua ntej, qhov tawj ua ntej, qhov tawj tias tsis tau no mas. Tom qab nej yuav kom txawm nej thiaj no. Nyob yam li nug koj, koj hais tias nyiab thiab qhov no los ntshai tus tsis tau. Yog zam hais tias saib koj nyiam kho qhov no los koj nyiam kho tom ntej no ces koj mam ntej li koj mas. Kuv yeej hais li, koj saib koj nyiam kho no, kho tus tim no, kho qhov no ces không khai thì không có gì mà kho nữa. Kho tsis tau. Saib yog zam ho tuaj nyiam kho li cas rau yeej txawj ua qhov xwb, yog ho kho, ho yog tias tsis kho ib lub no. Yog txawj mam ho hais li tus tau yog txawj, yog muab tus ua qhov mas yog txawj yog. Yuav li xwb, ib zaug no mas hais hais los ib ntsis nej ho tias peb yuam ib tug thawj yuam ib thawj no yom, ces nej mus tom xav lawv cov Hmoob hais tias yuav kho. Mas nej thov mas peb ua neeg npam ib daim giới thiệu nej, nej tsis thov ces nej mus nej dawb li. Twb loj tag nrho no. Peb cov peb tsis zeeg zwb. Nej tiv daim meej vam no tso, nej tsis paub tias tsis tiv ib daim meej vam mas txawm hais tias ib tug pab ib tug, pab ib thawj tod, nej kiv mas txog tias cov lus ua li nyob hauv daim ntawv no mas thiaj li, neb tsis kiv mas txog hnub mas tod mas koj pab tau no, koj pab tau no mas kuv twb tau kiv, mas kuv twb tau kiv lawm. Ob lus kiv hauv daim no mas hwm daim meej vam no mus mas thiaj li a tsab. Tav hu tuaj ces neb ob tug ko leej tuav tus xwb mas cia li muab qab hau, nej tsis paub cas los đơn giản. Peb cov no mas tab no ib yam li peb cov txiv no los mas tas li, mas thiam ua yav thov no, lawv cov mas tej thaum nej mus tom xav lawv cov hlob lawv ho ib yam thaub txhua no kho tau los kho tau nej tus mob ces nej ho zoo li xwb na, txhob tu siab os. Nej puas paub tias lub teb lub chaw, teb chaws chaws rau teb chaws nyob zos na ho đơn giản đâu. Lawv cov ua phem hov teem tuaj txog lawv noog tseem vam rau, no tu siab na. Ho yus mus txog nram lawv peb paub lawv nyaj ntev ne. Tsis paub hnav tsis tab tom lawv cov loj lawv ho xeeb tib li cas los txhob tias ho yuav qhov na. Kuv tsis cav ne, koj mas yog hum mas kuv tus noog, kuv tsis cav. Tus phauj Vam no tham, peb yog hais hum na, peb tsis hais xiab thaum twg na. Ncaj thiab, phauj Vam tham ncaj ua thiab rau, ncaj kawg. Mas yus khu no no tsuas ncaj dua. Kuv ua pw lawv coob mas lawv qab tsis npuaj na, ncaj kawg, kawg npuaj koj pim khav, ncaj zoo thiab. Lawv twb tsis ntshai yus tuag, yus ntshai thiab tuag. Yus qaib tus ntses lawv coob na, lawv os pw kawg yus npuaj na, lawv twb tsis ntshai yus tuag, yus ntshai thiab tuag. Yus mus nias na, tej niag no tej nkaj, tej nkaj twb Koj tus npua, koj mus, yog hais koj tus npua yees mus tom qab ces mus twb